Fish on! Kaway, Boss Boyle! Masyallah. Okay, ah. Agis na! Dali. Bangus. Dali na naman, oh. Barakuda yan. Barakuda. Great barakuda. Kumagat kay Ariel, putol. Sa akin na putol, eh. Oh, Ay, yung ano, yung nakasteng. oh. Dali na naman, boss. Ayos. First cuts. Oh, yung hook. Makakadali naman ako sa kapon. Oh. Kiluhin na, kilo. Kilo mo na. Kailangan sigurado ito. Pagkagat mo sa kanya. Kailangan na tatalasan. Yun, no? Kilo, boss. Apat na utso. Tik na. Ingat mo sa baka makapatas pa. 3 point. Oh, 3 point. Lan. 3.3. Baka makatabla pa. Buhay pa yan. Ayos lang. Ilang, Ano nakuha? ilang kilo? 3.30. Ayos na yan siguro, boss, ah. Sasang. Sasang pataas yan sa ilalim. Yan. Yun. Oh, Be? tutuin. 3.3. Good job. First cuts of the day. Ilang diferensya ng Barakuda. nakaraan. Kunti na yung nakaraan. Kunti na lang. Oh, dinner time mo na. Dinner time. Sarap, oh. Mamo, kinilaw na barakuda, oh. Mamo eh. Sige, boss, sige. Sweet lips na naman, oh. Dali na naman sweet lips. Nag-ising lang, dali agad. Oh, Boss Ruel, oh. Masyallah. Sweet lips na naman. Ayos, ayos.